Yo quería hacer filología, pero mi madre me dijo que derecho tenía más salidas para mí como abogada o notaria. Y esa Pantoja está volcada en cuerpo y alma en la carrera que está cursando. La hija de Isabel Pantoja dedica muchas horas a estudiar y se esfuerza como nunca. Cada vez me gusta más, confiesa, consciente del sacrificio que supone. ¿Cómo le han ido los exámenes? ¿Sabe su madre las notas que ha sacado? Y se sincera en exclusiva para Lecturas en su última entrevista y nos desvela el amargo trago que pasó al recibir los resultados de tanto esfuerzo. Hay 10 asignaturas y me han quedado 2, las recuperaré en septiembre. No me siento bien, me hubiera gustado aprobarlas todas. Y Pantoja confiesa que es muy exigente. La hija de Isabel Pantoja ha iniciado esta etapa como universitaria con toda la fuerza y las ganas y no quiere decepcionarse a ella misma. Soy muy competitiva. Me da pereza, pero cuando me pongo me lo tomo muy en serio. Me pasé días llorando y sin hablar por haber suspendido 2, nos explica en su última entrevista en exclusiva para Lecturas. La joven no solo ha tenido que pasar este amargo trance, sino que, además, no lo ha podido ni compartir con su madre. Es que ella, como está en su mundo. Claro que se sentirá orgullosa, lo que pasa es que a ella lo que le importa ahora son sus asuntos, se lamenta. Y no le ha dicho nada de los exámenes. Ya cuando termine le diré, mira. Al menos, sí tiene a su pareja, Ashraf, a su lado y a su hijo Albertito. Me parece triste no poder hablar con ella y peor aún, no poder ir a verla. Y Pantoja no sabe por qué su madre ha decidido no hablar con ella. Tras el conflicto vivido con su hermano, Pantoja cerraba filas e incluía a en el grupo. La cantante cortaba comunicación con sus hijos. Mi adolescencia en Cantora fue no poder salir de allí y la tenía atravesada, pero ahora, viéndolo desde otra perspectiva, echo de menos los buenos momentos, se sincera la joven para esta publicación. Necesito a mi madre, pero también sé que ella está mal. Si actualmente yo tuviera un problema, ella tampoco me podría ayudar. Con todo, ha hecho lo que está en su mano para intentar estar junto a su madre y cree que todo irá cogiendo su camino. Solo falta que ahora la tonadillera dé el primer paso.